kualidade. Hello guys, foin-sa'e Katólika sira hotu, iha ne'ebé de'it imi iha, imi di'ak ka lae? Ha'u espera imi di'ak, ita hasoru malu fali iha podcast Foin-sa'e Katólika ba edisaun ida-ne'e, hamutuk ho ha'u-nia alin na'in-rua, iha Evan, no iha mós Mika. Imi rua di'ak ka lae? Graças a Deus. Ai, tahan, tahan, tahan. Sin. Ita grogi, eh? Ita ko'alia hanesan baibain, ita ko'alia. Sin. Imi nonton ona ka lae video cover hinu Jornada Mundial? Sin, nonton ona. Ha'u husi horisehik to'o ohin loron ne'e, ha'u nonton repete kala dala hira ona. Tanba ninia furak ne'e. Tanba imi iha laran mak furak ka? Labele deskreve ho liafuan. Ya, graças a Deus, agradese Maromak, ita iha tempu badak, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, hamutuk ho mós artista sira, bele prodús videoclip ida-ne'e. Entaun, ha'u-nia belun sira, ba imi ne'ebé seidauk asiste karik, lori hira liubá ami post ona iha ami-nia YouTube channel, link iha leten. I depois de podcast, imi nonton tiha podcast ida-ne'e, imi bele klik. Depois keta haluha, ida ne'ebé seidauk subscribe karik, hanehan tiha butaun subscribe, no share, halo barak atu nune'e informasaun sira-ne'e bele to'o ba ita-nia joven katólika sira hotu iha ne'ebé de'it sira iha. Oke, belun sira, loron ohin, hanesan ohin ha'u introdús ona ba imi, ha'u-nia alin na'in-rua, Evangelina Araújo Carlos, no Micalina Talo. Ha'u loroloron hamutuk ho sira, ne'ebé ha'u hatene sira-nia naran kompletu. Ida husi Aileu, ida husi Bobonaro. Bobonaro. Na'in-rua ne'e servisu hamutuk iha Komisaun Juventude, ida iha Komisaun Nasionál, hamutuk ho ami no Evan iha Komisaun Nasionál, no Mika iha Kojukat, Komisaun Juventude Arkidioseze Dili nian. Prontu, iha buat balun tan ne'ebé imi hakarak atu fahe informasaun ba belun joven sira? Ha'u hanoin ha'u mosu ona iha podcast ne'e. Ya. Só ha'u-nia belun ne'e mak Mika, primeira vez. Sin, foi primeiru. Ne'ebé agak grogi uitoan. Grogi fali ho be, ami na'in-rua. Pois, hanesan agora jomblo ka, na'in iha ona ka? Neste momento. Neste momento. Agora daudaun jomblo. Oke, espera, mas ha'u-nia alin mane, maun sira ne'ebé nonton podcast ne'e karik, ha'u-nia alin na'in-rua ne'e sei jomblo hela. Semoga dapat jodoh ya. Amin. Oke, ohin loron hanesan antes ne'e ita informa ona ba imi, ita hakarak atu ko'alia uitoan kona-ba ezortasaun ka dokumentu Christus Vivit, Christus Vivit, Santu Padre, ka ita-nia amu Papa Francisco ninian ezortasaun apostóliku ba joven sira. Tapi bem koñesidu ho karta domin ba foin-sa'e sira. Entaun, loron ohin ita sei ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e, no saida mak formasaun ne'ebé CNJCTL halo, liga ho dokumentu Christus Vivit ida-ne'e. Oke, tanbasá sira na'in-rua mai iha podcast ida-ne'e? Primeiru, tanba Evan nu'udar pioneiru ka formadór fé ka formasaun espirituál umana iha CNJCTL. Iha tinan 2019, Evan hamutuk ho ha'u-nia belun Natalino, sira bá partisipa iha Youth Forum, ne'e ka? Ya. Iha Youth Forum iha Vatikanu. No ko'alia duni kona-ba, Christus Vivit. Toka duni kona-ba Christus Vivit ida-ne'e. No sira na'in-rua mós hetan oportunidade di'ak bensa Amu Papa, sira-nia foto mak ne'e imi bele haree. Kumprimenta Amu Papa. No Mika, Mika hanesan produtu ida husi formasaun espirituál umana, ami hahú iha tinan kotuk, 2022. Mika hanesan formandu ida, no tinan ida-ne'e Mika hamutuk ho nia kolega sira ne'ebé liu ona formasaun, sai hanesan fasilitadór ba formasaun ida-ne'e, ba tinan ida-ne'e ita tama ba segunda faze ka turnu segundu. Sin. Oke. Entaun, ha'u hanoin diretamente Evan, ha'u hatene tiha ona Christus Vivit. Ne'ebé belun joven barak ne'ebé mak nonton seidauk hatene. Entaun, Christus Vivit ne'e koñesidu de'it iha ambiente uma-kreda nian. Por enkuantu iha li'ur ne'ebá joven barak mós hamrook saudade hela ba karta domin ida-ne'e. Ya. Entaun, saida mak Christus Vivit ne'e, Evan? Dokumentu saida no ko'alia kona-ba saida? No oinsá nia mosu? Di'ak, ha'u hanoin dokumentu ida-ne'e. Christus Vivit ne'e, ita bele dehan katak dokumentu ida ne'ebé mai rasik husi joven sira. No sentidu katak foin-sa'e sira-nia lian, husi mundu. Iha ne'ebá mak Santu Padre, nia hakarak atu hakerek karta espesiál ida ba foin-sa'e sira. Maibé nia la, Santu Padre la hanoin katak buat ne'ebé mak Santu Padre hanoin, nia hakarak deskreve iha dokumentu ida, lae. Maibé Santu Padre hanoin ho maneira ida oinsá atu rona lai joven sira. Rona tiha lai joven sira mak bele hamosu dokumentu ida. Hamosu dokumentu. Entaun, Christus Vivit ne'e, Christus Vivit ida-ne'e, ne'e totalmente buat hotu ne'ebé hakerek iha laran ne'e, ko'alia kona-ba joven sira. Ya. Entaun, ita bele dehan hanesan Biin Jess dehan katak ne'e karta domin ba foin-sa'e sira. Foin lalais ami bá hasoru kardeál, iha foin-sa'e sira bá audiénsia ho kardeál, kardeál dehan katak ida-ne'e hanesan Bíblia ki'ik ida ba joven sira. Entaun, Christus Vivit ne'e la hakerek buat ne'ebé mak teoria ne'ebé mak aas liu. Maibé Christus Vivit ne'e hakerek loloos de'it kona-ba joven sira. Oinsá bele hateke ba vizaun moris ida ne'ebé di'ak liután. Entaun, Santu Padre, ita bele dehan katak ho dokumentu ida-ne'e, hamosu dokumentu ida-ne'e, ita bele dehan katak, ita bele rezumu badak katak Santu Padre, Papa Francisco ne'e hadomi joven sira. Kuandu ó lee dokumentu ida-ne'e, maske ó la hasoru Santu Padre, maibé ó sente katak Papa mak ko'alia hela mai ne'e. So, ida-ne'e mak, saida, tanbasá nia mosu no oinsá, simples liu, esplikasaun badak ne'e atu dehan katak, ne'e hotu la'ós mosu husi Santu Padre ninia hanoin, ka kardeál sira, ka bispu sira nia hanoin de'it, maibé joven sira ninia liafuan rasik, ne'ebé mak Papa Francisco rona, ekipa ne'ebé mak elabora dokumentu ne'e, halibur fila fali joven sira nia liafuan, husi ne'ebá mak sira halo ba dokumentu ida-ne'e. Entaun, mensajen ida-ne'e Papa hakerek bazeia ba realidade, realidade joven sira-nian. La'ós dehan katak ó foti teoria ida-ne'e, ida-ne'ebá, lae, ida-ne'e puramente mai husi joven sira-nia lian. Nia livru ida hanesan kapítulu, iha kapítulu ruma? Iha kapítulu hira? Nia kompostu kapítulu sia. Oke. Kapítulu sia. Iha kapítulu sia ne'e, bainhira ita kuandu halo pasajen hahú lee, nia lori kedas ita atu koñese oinsá Maromak iha Antigu Testamentu, Maromak bele konfia joven sira atu halo nia misaun. Oke. Oke. Evan hetan dokumentu sira-ne'e wainhira bá partisipa Youth Forum 2019. Ya. Mak foin koñese dokumentus ne'e. Sin. Por enkuantu dokumentus ne'e lansa antes tiha ona. Ne'e, sin. Dokumentus ne'e iha ninia prosesu naruk. La'ós katak 2019 ne'e foin mak dokumentus ne'e sai, lae. Iha 2019 ami bá partisipa ne'e, ami tama ona forum ba dala 11. Entaun, sekalian partilla bá. Saida mak Evan aprende ne'ebá, maibé simpanzé, ya. Singkat, padat dan jelas. Iha, ami bá hola parte iha forum internasionál ida-ne'e. Atu dehan katak nasaun hotu-hotu komesa halo ona tradusaun ba dokumentu ida-ne'e. Agora, iha 2018, ida Santu Padre dedika tinan ida-ne'e espesiál ba joven sira, ne'e atu halibur bispu sira, Sínodu Juventude. Entaun, iha ne'ebá mak bispu hotu iha mundu, ita-nia bispu mós partisipa, ita-nia kardeál, ho tan Padre Carlos, sira na'in-rua mak partisipa, hodi haree kona-ba dokumentu sira-ne'e. Entaun, iha ne'ebá mak mosu ona dokumentu ne'e. Hahú husi 2018, dokumentu sira komesa distribui ona. Ona nasaun ida-idak halo tradusaun. Komu ita Timor nian iha ona tradusaun, maibé seidauk espalla ba joven sira iha, até ita komisaun mós seidauk bele asesu di'ak ba dokumentu ida-ne'e. No fim, iha 2019, ami bá partisipa mak foin sente katak, oh, afinál, buat ne'e importante. To'o ona iha ne'ebá katak ita haree joven sira ko'alia kona-ba Christus Vivit de'it. Sira-nia sharing, momentu ne'ebá ha'u ho be maun Nato, ami la hatene atu sharing saida. Tanba ema ko'alia kada versíkulu. Sin. Ema ko'alia kada versíkulu, dehan versíkulu ne'e ko'alia kona-ba joven nia realidade hanesan ne'e. Entaun sira partilla sira-nia asuntu joven nia sira-nia nasaun, sira liga kedas ida-ne'e. Liga kedas ho versíkulu ka kapítulu ida-ne'e. So, entaun iha ne'ebá mak ha'u sente katak hanesan buat ruma hanesan sona ha'u-nia fuan ne'e dehan katak dokumentus ne'e importante. Ha'u tenke hatene dokumentus ne'e. Oke. Prontu, Ita hakat fali ba Mika. Ya. Mika hanesan formandu ida tinan kotuk, lae? Sin. Oinsá Mika bele tuir fee? Pois saida mak halo, foufoun kan reprezentante husi Kojukat ka, sin, ou be rejistu pesoál ba formasaun ida-ne'e ka, oinsá, no? Kok bisa sei laran monu ba Christus Vivit? Tanba foufoun foin tuir formasaun kan, rona de'it Christus Vivit, Christus Vivit, maibé karik la komprende ka lae? Oke, di'ak, molok ha'u tuir formasaun Christus Vivit ne'e. Antes ne'e, ha'u mós sai nu'udar estrutura Kojukat ida. Depois iha momentu ne'ebá, pas iha ne'ebá diretór ezekutivu sei Padre João Soares. Padre João Soares mak hili ha'u, no mós ha'u-nia belun na'in-rua, atu tuir formasaun refere. Iha ne'ebá Biin Evan duni mak kontaktu ha'u, dehan, oh, iha tempu sábadu ho domingu ne'e, ó-nia tempu iha ka lae, ó bele tuir be, pas natoon ne'e, ha'u mós la hatene, hatán sin de'it, maibé la hatene tempu tuirmai ne'e iha ka la iha, tanba dehan iha fulan tolu nia laran, iha fulan tolu nia laran. Entaun ha'u iha ne'ebá ha'u hatán sin de'it. Depois de ne'e, hanesan ohin dehan tiha ona, iha partisipante sira-ne'e, sira liuhusi teste. Liuhusi teste, selesaun dokumentus, no mós depois de interview, tenke sira foin liu. Entaun ha'u nu'udar hanesan konfiansa ida de'it husi Padre João Soares. Entaun ida-ne'e hanesan responsabilidade ida be ha'u naran ba tuir de'it. La hatene dehan saida, saida ka saida, naran ba tuir de'it. Importante dehan, oh, dehan ema hili ona ha'u be hanesan konfiansa ida be ha'u naran ba tuir de'it. Entaun depois de tuir iha formasaun, tuir, tuir mai, iha ne'ebá husi hetan belun foin-sa'e sira barak, depois ho belun foin-sa'e sira ne'ebé mak mai ho esperiénsia oioin, depois ho tan oradór, oradora sira ne'ebé mak mai ho lori sira-nia esperiénsia oioin, depois iha ne'ebá iha formasaun refere kan, la'ós formadór de'it mak ko'alia, formadór, formadora de'it mak ko'alia, maibé formandu mós iha ko'alia hodi fahe sira-nia esperiénsia ba malu. Entaun husi ida-ne'e mak halo ha'u laran monu tan ha'u sente hanesan ema rona ha'u, ha'u bele sharing ha'u-nia problema, ha'u bele sharing ha'u-nia dezafiu sira hotu, entaun ha'u sente iha ne'ebá ha'u-nia belun sira rona ha'u. Tan ida-ne'e, no mós ho karta sira ne'ebé mak Amu Papa hakerek ne'e, hanesan toka tebes ha'u-nia fuan, tan ida-ne'e mak ha'u laran monu loos ba Christus Vivit. No oinsá Christus Vivit ka formasaun ida-ne'e ninia impaktu ba Mika? Ba Mika nia moris? Di'ak, sin. Formasaun ida-ne'e nia impaktu mai ha'u, halo ha'u habrani an, hodi nune'e ha'u bele partilla fali Kristu ba ha'u-nia belun foin-sa'e sira. No mós halo ha'u transforma tebes ha'u-nia an. Ha'u konta uitoan ha'u-nia esperiénsia, uluk ha'u mós nu'udar akólitu sai mutin ida. Iha ne'ebá, uluk ha'u seidauk tuir formasaun ne'e, ha'u hatene mak ajuda misa, hanesan ne'e, ajuda misa, importante atividade akólitus nia la'o mak ne'e, importante mak ne'e joven atu iha igreja, iha ka la iha ne'e buat importante akólitus nia la'o. Oke. Entaun, depois de ha'u tuir tiha formasaun ida-ne'e, depois de ha'u tuir tiha formasaun ida-ne'e, ho be Amu Papa nia liafuan katak, oh, joven nia papél importante tebes iha kreda. Entaun ida-ne'e mak halo ha'u tuir tiha formasaun to'o hotu tiha hanesan ne'e, entaun ho tempu la'o ba, entaun haree atividade ne'ebé mak iha ami-nia, atividade joven nian ne'ebé mak iha ami-nia parókia ladún la'o. Entaun ha'u sente hanesan buat todan ida ne'ebé mak ha'u tenke lori fali iha ha'u-nia moris loroloron. Depois ha'u sente la hakmatek, ha'u dehan, nusá mak ha'u-nia be, saida parókia rasik labele, saida atividade la iha hanesan ne'e. Depois, ha'u mós konta uitoan, ida-ne'e biasa ha'u fahe uitoan ba ha'u-nia kolega sira. Baibain ha'u kuandu haree iha média sosiál, ema tuda malu, joven sira tuda malu, baku malu, ha'u la importa ida, importante ha'u la inklui an iha laran. Entaun, depois de tuir tiha formasaun ne'e mós, wainhira ha'u haree ha'u-nia belun joven sira ne'ebé mak tuda malu, ha'u sente la hakmatek no ha'u nonton vídeo ne'e ha'u tanis hela de'it, maibé ha'u husu ha'u dehan, "Ai, tanba sá mak tenke tanis, ha'u la inklui iha laran, sá mak tenke tanis." Entaun, depois tempu, ha'u biasa ho ha'u-nia maneira orasaun ne'ebé mak reza ba ha'u-nia an de'it. Entaun, depois de ne'e, ha'u foti desizaun katak ha'u tenke reza ba ha'u-nia belun foin-sa'e sira ne'ebé mak iha krize nia laran. Wow. Keren ya, Mika, entaun hetan duni transformasaun, husi formasaun ida-ne'e, no halo ita la hakmatek katak bensaun ka grasa ne'ebé ita hetan ne'e labele hela iha ita de'it. Tenke kontinua. Oke, kontinua ho saida, depois ita sei ko'alia fali, Mika. Fila fali ba Evan. Evan haree, Evan hanesan fasilitadór ida akompaña kompañeiru ida, kompañeira ida ne'ebé akompaña Mika, ha'u keren uluk mós ita iha Kojukat ne'e, ita iha judul hamutuk. Ha'u hanoin haree ninia iha mudansa ka, iha transformasaun husi nia ne'e, ha'u hanoin, Pelumenus hatán netik ba imi na'in-rua maun Nato nia misaun ne'ebé ba Youth Forum, ba tuir Youth Forum Internasionál, depois sente la hakmatek, hakarak atu partilla fahe ida-ne'e ba belun joven sira. Entaun, tinan ida-ne'e ita iha formasaun dala rua ona, ne'e? Ba turnu rua. No akontese iha dioseze tolu. Karik Evan bele share uitoan progresu husi tinan kotuk no tinan ida-ne'e, ida ne'ebé mak di'ak. Ida ne'ebé mak di'ak no presiza atu hadi'a di'ak liután. Liuliu haree ba joven ida rua. Ha'u fiar formasaun ne'e la'ós Mika de'it. Ne'ebé fiar katak joven barak formandu fé, oras ne'e imi nonton hela karik, imi mós iha imi-nia transformasaun de vida. Entaun, oinsá Evan haree progresu formasaun ida-ne'e ba joven sira? Uluk nanain, pesoál ha'u agradese ba Maromak, tanba iha 2019 bele hili. Hili. Maske ha'u sente katak ha'u-nia an ne'e, ha'u labele halo buat ida. Ha'u-nia an ne'e hanesan la hatene atu halo saida. La hatene atu halo saida. Ha'u la hatene halo buat ne'ebé mak liu ha'u-nia kapasidade. Entaun, hanesan ha'u dehan tiha ona katak, iha forum ne'e duni mak hanesan ahi ida sunu. Ha'u partisipa ne'e ahi ne'e sunu tan iha ha'u-nia fuan. Entaun, depois de fila mai, lori tempu naruk, 2021 koko atu realiza, 20, 20, 21. 2020, 21, tinan rua ne'e atu realiza, maibé hanesan, jatuh bangun, ya? Hanesan, be sira, seidauk ke mestre de'it. Tanba pa, CNJCTL mós iha atividade barak hela ne'ebé mak hanesan Covid. Covid, entaun, Loos Covid, Covid. Oh, oke. Ya, ida parte Covid hotu, depois ha'u kedas dezafiu boot ida Covid tama. Entaun, ha'u hatán kedan ida-ne'e. Ha'u-nia dezafiu ida mós tanba kan imi na'in-rua maun Nato mak bá de'it. Entaun seidauk sosializa didi'ak. Molok imi rua labele halo buat ne'e mesak, formasaun ida-ne'e mesak. Tenke halo estrutura sira ita sira-ne'e. Tenke laran monu uluk ba be formasaun ida-ne'e. Entaun ha'u-nia dezafiu ida, fatores ida mak, ya. Ya, ne'e hanesan ami buka, rekursu, hanesan buka meius atu estrutura sira-ne'e bele engage ho imi-nia ideia, imi-nia misaun dan, entaun, oke. Fila mai sente hanesan ne'e, entaun tinan rua ne'e, ho dezafiu hirak-ne'e hotu. Depois ha'u rasik dehan hanesan ne'e, ha'u seidauk iha kbiit atu bele luta ba be, ba oinsá be fé ne'e bele realiza. Satán ita bele, ita atu realiza dioseze, arkidioseze no dioseze rua ne'e buat boot. Depois ba joven sira tan. Entaun, maibé graças a Deus, Maromak sempre prepara tempu ne'e pontuál. No fim, iha 2022 ita hahú. Ita hahú duni estrutura sira mós dehan, oke, komesa jatuh cinta ne'e sira, oke. Ne'e tama ona iha planu estratéjiku CNJCTL nian, ba tinan ida-ne'e. Iha tinan rua ne'e, iha ninia diferensa. Ida-idak ho ninia istória rasik. Nune'e mós joven sira ne'ebé mai partisipa iha fé ne'e, ita hanaran ida-ne'e fé ne'e katak formasaun espirituál umana. Tanba Kristu Vive ne'e espirituál mós iha, umana mós iha. Entaun, kompletu. Ita bele dehan katak espirituál, umana, kompletu iha laran. Fé ho baze fundamentál, entaun, Kristu Vive. Entaun, bainhira rona Mika nia esperiénsia, ha'u hatene sira seluk iha esperiénsia mós. Maibé Mika nia esperiénsia, uluk nanain ha'u dehan obrigada Na'i tanba ita servisu. Buat hotu tanba Maromak. Ita ne'e hanesan instrumentu ne'ebé mak atu hala'o misaun ida-ne'e. Entaun, ha'u mós la iha esperansa katak, oh, Mika mai, nia sei hetan transformasaun hanesan ne'e, nia sei halo buat ruma iha nia parókia, nia bele iha transformasaun, maske nia esperiénsia dehan nia haree vídeo sira, joven sira iha média sosiál, halo, sira, tuda malu, tuda malu, halo problema. Halo problema. Nia dehan ha'u tanis, ha'u tanis tanba sá. Entaun, husi nia esperiénsia dehan katak Kristu Vive mak hanorin ha'u. Halo ha'u katak ita presiza tanis ba ita-nia joven sira. Tanis no sentidu katak, ne'e Kristu Vive laran hakerek. Oke. Tanis atu, ita, tanis ne'e sai hanesan orasaun ida. Ita mesak foin-sa'e katólika. Ita hotu Maromak nia ilas. Entaun, ita labele moris hanesan be individualista. Katak ha'u-nia moris, ha'u mak di'ak ona hanesan ne'e. Agora, husi Mika ninia esperiénsia, hatudu ona katak, pelumenus nia komesa ona iha sensibilidade ba joven sira-nia moris, nia belun joven sira. Depois iha parókia mós nia sente katak, ih, parókia ne'e, ha'u presiza atu halo buat ruma. Ai, to'o de'it ida-ne'e mós ita agradese ona. Hanesan ha'u sei hanoin be, sira, Dom Basílio ninia liafuan, bainhira nia hato'o iha be, Iliomar 2019 duni, iha Jornada Nasionál Juventude, Dom Basílio dehan hanesan ne'e, ita joven ne'e, ita ninia be knaar ka misaun ne'e atu lori de'it joven ne'e ba to'o iha igreja. Iha de'it odamatan loos ona. Ó la presiza atu bá hatene katak nia transforma ona ka seidauk, nia besik ona Maromak ka seidauk, ita la presiza hatene. Entaun, tinan kotuk ho tinan ida-ne'e, iha progresu ida ne'ebé ita dehan bele naik kelas tan. Oke. Tinan kotuk, seidauk iha planu ida hanoin atu formasaun ne'e hotu sira halo saida. Seidauk iha hanoin katak formasaun hotu sira halo saida. No fim sira hetan duni, maibé graças a Deus sira ne'ebé mak iha vontade, sira la lakon husi Komisaun Juventude rua ne'e. No balu oras ne'e ativu iha Komisaun Nasionál. Tanba sira hakarak atu aprende nafatin. Sira hakarak atu fó an ba igreja ne'e, voluntariamente. Agora, tinan ida-ne'e, Mika nia sai hanesan fasilitadora. Ne'e hanesan naik kelas ida. Formanda, depois sai ba fasilitadora. Hetan ona, no tenke fó fila fali. Nia fó fila fali. Entaun, bainhira ha'u akompaña, tinan ida-ne'e, iha Dioseze Maliana, Baucau, iha Arkidioseze. Joven balu depois de formasaun ne'e hotu, sira fila ba sira-nia parókia, sira hahú fahe. Fahe iha sira-nia kapela. No fim, kuandu ha'u haree, ha'u-nia belun koordenadór asuntu CNJCTL ba iha Kojukat, Kojuba, no Fakadima. Ha'u haree sira-nia status ne'e, ha'u la hatene atu dehan saida, ha'u dehan obrigada Na'i tanba neineik Christus Vivit ne'e komesa hahú tama husi iha dioseze, tun ba parókia, no ba kapela sira. Kapela sira. Entaun, sira hotu karik iha tempu bele mai ko'alia podcast ne'e, oinsá sira-nia dezafiu sira hasoru iha, sira bele ultrapasa atu bele tama to'o iha kapela sira. No sira kontestualiza fé ne'e ho sira-nia kondisaun parókia nian, kondisaun kapela nian. La halo 100% hanesan buat ne'ebé mak CNJCTL ninia planu, maibé sira hanesan aprende ona, sira lori buat uitoan ne'ebé sira iha, sira bá fahe. Maibé nafatin ho natureza. Natureza ne'ebé hanesan. Natureza Christus Vivit ne'e kontinua la'o nafatin, natureza fé nian, ambiente, ninia atividade, ho partisipasaun sira, sira ladún barak, maibé ema ida rua ne'ebé mak bele mai atu rona sira mós, sira agradese loos. Oke. Fila ba Mika. Foin-sa'e formandu ida, lori Christus Vivit ba nia parókia. Salah satu joven mak Mika. Oke? Ha'u haree Mika nia status WhatsApp, i duni Facebook mós Mika tau. Hahú ona formasaun espirituál umana ho dokumentus Christus Vivit iha Parókia São José Aimutin. Sin. Iha duni Mika nia parókia rasik, hamutuk ho imi inisiadór grupu Alin Maun Claretiano. Sin. Motivasaun saida mak dudu Mika hakarak atu kontinua ka loke liras tan formasaun ida-ne'e ba iha Mika nia parókia? Di'ak, buat ida ne'ebé mak motiva liu ha'u ne'e mak liafuan ida dehan joven apóstolu ba joven. Ida-ne'e mak motiva tebes ha'u. Depois iha formasaun ne'ebé mak durante ha'u tuir ne'e, liafuan ida ne'ebé mak formadora, formadór sira fó barak liu mak buat ne'ebé mak ohin loron imi hetan, labele hela ho imi de'it. Maibé koko atu fahe ba ema seluk ne'ebé la hetan. Entaun, iha ne'ebá ha'u dehan ha'u-nia parókia mós maten hela, hanesan ne'e, hanesan ne'e, sei menus de atividade foin-sa'e nian. Entaun, iha ne'ebá mak ha'u, Amu Eli mós SMS ha'u, Amu Eli CMF. Oke. Ya. Hai, Amu. Amu Eli mós SMS ha'u, ba enkontru hamutuk ho AMC. Entaun, iha ne'ebá ami seidauk iha programa, Amu dehan ita la'o uitoan ho buat ki'ik, ho buat sira simples, simples tiha lai. Entaun, depois de ne'e mak ha'u ko'alia ba Amu, no mós hetan suporta. Hetan suporta husi Amu, hodi bele loke fé iha parókia. Agora la'o fulan hira ona ka foin hahú? Seidauk to'o fulan, agora fé ba dala lima, kapítulu 4. Enkontru semana-semana ka? Sin, sábadu ho domingu. Oh, sábadu ho domingu. Sin, tanba oradora barak ita foti husi CNJCTL, tanba oradór, oradora sira mós atu ba Portugal, be ami dehan, oh, entaun halo sedu-sedu tiha para hodi oradór, oradora sira bele iha tempu. Oke, maibé Mika mós bele fó formasaun. Mika joven ida ne'ebé bele fó mós formasaun, tanba akompaña ona fé dala rua. Sin. Tinan kotuk sai hanesan formandu, tinan ida-ne'e formandu, tinan ida-ne'e sai fasilitadora. No ha'u mós bolu ha'u-nia belun foin-sa'e sira ne'ebé mak formandu hamutuk ho ha'u iha 2022, sira mós bá fó formasaun. Ya, ha'u haree foto, ha'u haree foto. Mas ha'u haree ema barak, eh? Sin. Joven sira mai husi ne'ebé, imi joven parokianu de'it ka, imi bolu joven sira, ka loke ba públiku, katak la'ós parokianu mós bele ba tuir fé, ka oinsá? Loloos ami loke ba la'ós parokianu sira hotu, maibé iha ne'ebá ami loke reprezentante husi kapela-kapela. Oke. Reprezentante husi iha parókia? Sin, kapela, parókia Aimutin nian. Reprezentante husi parókia-parókia, depois reprezentante husi parókia ema na'in 10, kapela ema na'in 10, reprezentante husi grupu kategoriál ema na'in lima. Entaun, agora na'in hira totál formandu ne'ebé tuir? Primeiru rejistu ne'e 94, barak tebes. Maibé agora komesa menus ona. Ne'ebé ami konsiente katak baibain ema dehan Maromak bolu ema barak, maibé hili ema uitoan. Ne'ebé sei tais-tais. Sei tais. Tais hela. Oke. Ha'u fiar hanesan ohin Evan dehan, la'ós Mika de'it mak lori fé ba parókia, lori Christus Vivit ba parókia, maibé belun formandu sira husi Baucau, Maliana, mós lori fé ne'e ba parókia no ita sei konvida sira, ou karik, se Na'i Maromak hakarak ita halo talk show ida khusus ba fé. Transformasaun joven ida liuhusi dokumentus Christus Vivit ne'e. Mika nia esperansa ba fé iha parókia São José Aimutin, esperansa saida ba oin? Di'ak. Ha'u-nia esperansa ba oin atu nune'e foin-sa'e sira ne'ebé mak tuir formasaun daudaun iha parókia ne'e, atu nune'e sira bele deskobre di'ak liután kona-ba karta domin ida-ne'e husi, karta domin ne'ebé mak husi Amu Papa. No mós buat hanesan, buat ne'ebé mak ami, buat ne'ebé mak sira hetan iha formasaun refere, labele hela de'it ho sira. Maibé lori sai mós ba belun sira ne'ebé mak la hetan oportunidade hanesan sira. No mós labele rona de'it, maibé pratika iha ita-nia moris loroloron nian. Ya, se haree ba ohin Mika dehan hakarak halo sedu-sedu tiha para ba tanba oradór sira ba Portugal. Se ha'u bele sujere, ita labele ansi, imi labele ansi. Tanba se ansi tanba de'it oradór sira-ne'e, entaun ita hanesan be formasaun ne'e, ita la to'o trajetu ida be joven sira komprende kle'an kona-ba formasaun ne'e. Maibé tanba ansi oradór sira ba, ne'ebé di'ak tebes atu neineik, Na'i Maromak tais iha tempu neineik, se ita ansi entaun Na'i Maromak mós atu tais la biban ona. Ne'e kan? Ya, obrigada. Evan, versíkulu favoritu husi Christus Vivit? Ha'u mós foin tinan ne'e, onestu, ha'u mós foin tinan ne'e lee. Maibé lee seidauk hotu. Sin, tanba tinan kotuk ha'u la tuir formasaun. Ha'u la tuir formasaun, depois ajuda de'it, dala ruma ajuda de'it Jimmy halo tradusaun. Nia halo tradusaun, depois ha'u edit. Kapás, mas tinan ida-ne'e duni mak karik Na'i Maromak hahú ba bolu ha'u atu lee to'o hotu, la lee sorin-sorin de'it, dala ruma ha'u lee de'it kapítulu balun de'it, balun lae. Maibé ha'u lee, wainhira ha'u lee dala ida, kuandu momentu ne'e ha'u iha problema uitoan. Depois kuandu ha'u loke livru ne'e, derrepente ha'u hetan loos duni versíkulu ida ne'ebé hanesan Na'i Maromak hatán duni ba ha'u-nia preokupasaun, ha'u-nia dúvida ida-ne'e. Ne'ebé livru ne'e ha'u mós iha, dala ruma hanesan ha'u sempre, kuandu ha'u dehan Na'i, ó ko'alia nu'u buat ruma ba ha'u ba, entaun ha'u loke hanesan ne'e. No kuandu ha'u loke mosu duni versíkulu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u atu husu Evan nia versíkulu favoritu. Ha'u hanoin versíkulu hotu-hotu kapás, maibé karik iha ida rua ne'ebé mak hanesan sai ó-nia kilat. Wainhira hasoru ba funu, hasoru realidade moris ne'ebé moruk, todan, versíkulu ida ne'ebé mak haforsa ó. Hanesan ohin Bin Jess dehan, ha'u hanoin Mika mós pasti esperiénsia. Kuandu ita tama ona ba be mundu ida Kristu Vivit ne'e, iha laran iha liu mensajen sira ne'ebé mak hanesan ohin Bin Jess esperiénsia rasik. Ne'e hanesan surik ida hanesan, oh, ka kilat ka sniper ka, nia tiru kona kedas. Pas kedas ho situasaun sira mak ita be, sira ita hasoru. Iha ne'e ha'u hakarak partilla versíkulu favoritu ha'u-nian, bainhira hanesan hala'o misaun, sente todan uitoan, sente katak moris ne'e moruk, moris ne'e todan. Ne'e ba belun sira ne'ebé Kristu Vivit, bá lee de'it iha kapítulu? Kapítulu 5, ninia versíkulu ne'e 174. Oke, Evan lee took. Nah, iha ne'e barak loos, entaun ha'u lee badak de'it nia versíkulu ne'e. Ó-nia fuan joven hakarak harii mundu ne'ebé di'ak liu. Entaun, atu dehan mai ita katak agora daudaun, ho ha'u-nia vida joven ne'e, ha'u presiza atu kontribui buat ne'ebé di'ak ba mundu ida-ne'e. Ha'u labele kontribui buat ne'ebé la di'ak, no fim ha'u-nia vida joven ne'e, kuandu nia hotu ona, Nia la sai grasa ba ema seluk. Nia la sai buat ida ne'ebé mak furak iha mundu ida-ne'e. Se loron ida ha'u lakon karik, ema labele konta ha'u-nia aat sira. Maibé oinsá ema bele konta ha'u-nia di'ak. Maski ha'u la iha mundu ne'e, maibé ha'u-nia di'ak ne'e, ema kontinua konta nafatin. Entaun, iha versíkulu ne'e fó mai ha'u reflesaun katak maski mundu ne'e siak, moris ne'e siak, moris ne'e hasoru dezafiu barak. Maibé Santu Padre hakarak dehan mai katak halo di'ak. Iha ó-nia vida joven ne'e ó presiza atu aproveita buat di'ak ne'ebé mak ó, saida, halo ó krese iha ó-nia vida joven. No oinsá ó bele fó an ba igreja, ba estadu, liuliu atu oinsá bele tulun ema seluk ho ó-nia kapasidade, ó-nia talentu. Ho ida-ne'e de'it mak ó bele deskobre katak ó hadomi mundu ida-ne'e, hadomi ó-nia an, no ó kontribui buat ne'ebé mak di'ak iha ó ba mundu ida-ne'e. So, versíkulu ida-ne'e naruk loos, iha tan buat seluk, maibé ha'u hakarak fahe badak ida-ne'e, atu joven sira lee. Langsung Binzeus nia maneira, mas ohin ne'e sente ba ne'e, sinsa lebin, loke ba, pas kedas. Maibé ha'u, dala ruma ha'u be, saida, tuir Binzeus nian ne'e. La hetan karik. Dala barak hetan. Oke. Binzeus nian ne'e, loos. Dala barak ita hetan. Maibé to'o hanesan ha'u agora, ha'u sente hanesan buat ruma la di'ak, entaun ha'u ba kedas kapítulu ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba. Liuliu ita joven sira halo misaun iha igreja ne'e. Dala ruma ita sempre hasoru liafuan ida ema dehan hanesan ne'e. Ó mak be, ó halo hanesan ne'e, ó sai be madre ka, ó sai be padre ka. Agora, Cristo Vive dehan katak, buat ida haklaken ne'e, la'ós padre, madre de'it. Joven sira mós, ne'e vokasaun ida. Sai hotu protagonista. Iha Cristo Vive dehan katak, joven sai protagonista. Haklaken buat di'ak, Maromak nia di'ak, ne'ebé ó halo ba ó ne'e. Ó iha be direitu atu halo ida-ne'e. Ó iha misaun atu halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak Kristu moris, no nia hakarak ita moris. Ita moris. Hanesan nia. Hanesan Kristu. Se ha'u-nia versíkulu favoritu iha hanesan kapítulu 5, so ha'u dehan ne'e. Kuandu wainhira ha'u iha problema uitoan, ha'u loke livru ne'e, mosu kedan iha ne'e, kapítulu 5, versíkulu 165. Kanek sira ne'ebé ó hetan bele babeur ó atu buka moris mesak, atu dada an husi ema seluk. Halot laran moras sira, keta para rona Maromak nia bolu atu perdua. Wainhira ha'u lee ida-ne'e, ha'u sente dehan, hei, ha'u ne'e sé? Ha'u ne'e sé atu kontinua rai kanek, se ha'u fokus ba ha'u-nia kanek, entaun ha'u labele hadomi ema, ha'u labele perdua ema. So ida-ne'e mak testemuña ida kona-ba dokumentus ida-ne'e. Oinsá Mika? Di'ak, versíkulu ida ne'ebé? Ha'u baibain, ha'u sempre dehan ba ha'u-nia belun sira, ha'u paling gosta liu mak kapítulu 4, ida-ne'e ha'u gosta liu, tanba iha ne'ebá Maromak ne'ebé domin. Entaun, ha'u gosta liu versíkulu mak 112 ne'e. Nia dehan hanesan ne'e. Lia-loos dahuluk ne'ebé ha'u haklaken ba imi ida-idak mak ne'e, Maromak hadomi ó, ó rona tiha ona ka lae? La buat ida, ha'u hakarak fó hanoin ida-ne'e ba ó, Maromak hadomi ó, ó keta dúvida ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u gosta loos, tanba atu mundu bele la rona ha'u, mundu bele la hadomi, la hadomi ha'u, dook husi ó, dook husi ha'u, importante Maromak hadomi ha'u. Tanba dala ruma ha'u halo reflesaun, ha'u dehan hanesan ne'e. Ih, Na'i, se ha'u hetan buat furak sira iha mundu, maibé halo ha'u dook husi Ita-Boot, halo ha'u lakon Ita-Boot nia domin, hadook tiha buat sira-ne'e husi ha'u. Husik ha'u iha buat ne'ebé ha'u iha, ne'ebé Ita-Boot fó mai ha'u, halo ha'u sente natoon. Halo ha'u sente natoon, halo ha'u sente agradese. Ita hakarak ko'alia barak kona-ba Christus Vivit. Ne'e la hotu. Maibé tempu mak. Ne'e la hotu. Tanba kapítulu barak loos. By the way, be, Youth Forum ne'e realiza tinan tolu-tolu ka, tinan rua ka, ka lae, mak ida-ne'ebá de'it? Ida-ne'e, atu hatene klaru ba ida-ne'e, ita seidauk iha informasaun ne'ebé sertu. Oh, entaun la iha ajenda permanente katak tinan rua, tinan tolu ne'e. Ne'e depende ba, saida, konvite. Konvite husi Vatikanu. Oke. Ikus liu, molok ita atu taka. Ha'u hakarak atu ko'alia buat barak, hakarak atu kolega sira mós pasti penasaran loos ho be Christus Vivit. Entaun se imi ne'ebé hakarak karik, ida-ne'e la'ós ami mak halo tradusaun. Reza boot, trajetu CNJCTL atu bele halo tradusaun ida ne'ebé mais komprensivel ba belun joven sira. Maibé ida-ne'e mós furak loos, bainhira ita lee ita komprende di'ak, ba imi ne'ebé hakarak, ne'e publika husi Don Bosco Comoro, Dili, Timor-Leste, Salesian Media Center. Se imi hakarak bele sosa iha Comoro. Comoro, Salesiano Comoro. Salesiana, iha madre no padre sira-nia fatin. Padre sira-nia fatin. Oke. Ita sei hakarak ko'alia barak, maibé tempu to'o ona. Ikus liu ha'u hakarak atu Eva no Mika hato'o mensajen, say something ba imi-nia belun joven sira. Oras ne'e nonton hela, karik say hi mós ba imi-nia belun formandu sira, formadór sira, ne'ebé mak fó sira-nia, ho sira-nia kapasidade espirituál, partilla formasaun ida-ne'e ba imi, depois ba sé tan, ba formandu sira, fasilitadores sira, hakarak say something no mensajen ruma. Sé mak atu hahú uluk? Nai, bin mak uluk ba. Depois malin tuir. Oke, entaun loos ona. Tanba ida-ne'e orden, ita tenke ezekuta. Di'ak, la iha mensajen barak ne'ebé hakarak atu hato'o ba belun sira ne'ebé moras ne'e asiste hela podcast ida-ne'e. Hanesan ami partilla ona esperiénsia ne'ebé uitoan, la'ós katak esperiénsia ida-ne'e mak estraordináriu. La'ós esperiénsia ida-ne'e mak di'ak liu. Maibé ita-nia moris ne'e hanesan ezersísiu ida. Ezersísiu ida ne'ebé mak presiza, dala ruma la'ós de'it ami lee ida-ne'e, ami-nia moris ne'e perfeitamente di'ak ona. Maibé liuhusi Kristu Vive ida-ne'e, pelumenus bele sai hanesan naroman ida atu ita bele haree, hateke ba mundu ida ne'ebé sei iha ba oin tan, la'ós mundu ne'e mak ida-ne'e de'it, maibé mundu ne'e sei ba iha ba oin. Ita-nia esperansa ne'e la'ós katak ita hasoru problema ruma ita-nia moris dehan, ha'u hakotu ona ha'u-nia vida ho hanesan ne'e, ho dalan ida-ne'e, ho dalan ida-ne'ebá, lae. Maibé Kristu Vive fó mai ita oinsá atu ita bele iha vizaun ida ne'ebé di'ak liután, katak Maromak hadomi ita inkondisionál. Katak, maske mundu ida-ne'e rejeita ha'u-nia prezensa, maibé Maromak nunka rejeita ita-nia prezensa. Tanba ne'e, ba ita hotu, ba ha'u-nia belun sira ne'ebé oras ne'e asiste hela ida-ne'e, atu labele lakon esperansa iha moris ida-ne'e. Tanba Papa Francisco rasik dehan, joven mak protagonista iha igreja. Ne'ebé, se ita mak protagonista, entaun labele ta'uk atu fó ita-nia talentu, kapasidade sira, ita-nia matenek, esperiénsia, hakbesik an ba ita-nia igreja, atu bele fó saida mak ita bele. No, se ita la hatene dalan karik, ita lee Kristu Vive, no ita buka atu komprende saida mak ita la komprende. No husi Kristu Vive ne'e, Kristu hakarak dehan mai ita, ó mak yang terbaik, no nia hakarak ó atu sai masin no naroman ba mundu ida-ne'e. Entaun Kristu moris, no nia hakarak ita moris. Oke? Oke deh. Nai Mika? Hai, ba ha'u-nia belun foin-sa'e sira hotu, liuliu ba ha'u-nia belun sira formandu husi Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, no mós Arkidioseze Dili nian. No mós ba liuliu ba ha'u-nia belun sira ne'ebé maka agora daudaun tuir hela formasaun iha Parókia São José Aimutin, feen nian. Uza didi'ak oportunidade ne'ebé mak iha, baibain dehan katak oportunidade ne'e hanesan osan-mean ida, fila fali ba ita uza osan-mean ne'e ho di'ak ou lae. No buat hotu-hotu ne'ebé mak ita aprende, labele rai de'it iha ita. Maibé koko atu fahe ba ema seluk ne'ebé la hetan hanesan ita. Karik ita la fahe, entaun buat ne'e sei mate de'it ho ita. Maibé bainhira ita fahe, buat ne'e sei habelar, habelar ba beibeik. Oke. Wow, obrigada barak Eva no Mika ba imi rua nia tempu mai iha ne'e. Maske atividade barak, eskola, servisu, maibé hakarak mai partilla, hakarak fahe grasa no bensaun ne'ebé imi na'in-rua hetan ona, no ita fiar konversa ida-ne'e, podcast ida-ne'e, sei sai mós bensaun ba belun sira seluk ne'ebé oras ne'e nonton hela. Entaun, toba ninin, toba rohan, podcast ida-ne'e, husi estúdiu, ha'u no ekipa ne'ebé servisu, kru sira, hamutuk ho Evan no Mika, hato'o obrigada barak ba imi ne'ebé asiste. Ikus liu, keta ta'uk atu hahú, lalika hein ema seluk atu hahú, ó na'in rasik tenke hahú. Maske ho buat ki'ikoan, maibé wainhira ó laran metin Na'i Maromak sai hanesan ó-nia salvadór, ema ne'ebé sei backing ó iha ó-nia kotuk, maske ó sente ó la soin, ó la folin, maibé Na'i Maromak sei hakbiit ó atu halo buat sira-ne'e hotu. Hanesan Na'i Maromak halo ba Eva no Mika, Na'i Maromak mós sei halo ba imi. Entaun, obrigada barak, até edisaun podcast tuirmai. Bye. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.